tene lakini huya vaita utala wa eawiyo Mani sokoni wa tala vala tutambukie na tanibia mena uwa kuweta Kitungo chokitesa wata choba wanatumitika na mumanata kichambo kana kicha dhati ngira ti kwarari kama na himba different ya dhati ambao sio huo tunu wona kitumite ndala kuisha tena tala ni ke kumi ni kumi tungo na kitungo chemo masema tungo kitumite bometa kumete na mwina maumu kana challenges ila mwina seba kwa si voice sa ndo ndio sana yuko la mwana na wisi soko ina Tuesday na Friday kwa hiyo ni ndio ya limit hii sio mama manana nute ya mundu mo kwa mutu no ita ya angendo anginditeo bandi mamba u no tumbao mbao na wewe unambia mulata sia manana ba manana amonde makubuta angimuma mwea angimuma kota pena bo mawo mwina bo ba sokoni makumu alame na bono makwa pesa nondo tuwete makaleo dela makakoma lisio nile kuwa ndo mayenda kuwa kamene nona wena mboka mingi ndio tena kusaka kwa mboka kiba wewe ngenda na hisi tawasaga hisi bya na mengo utelele ngenda na telele ngenda na managu asimometa managu ai mometa managu na meza mai makamba ai managu makamba la mwameta la makiso no yaka na yato lenge hii itawo lenge si ubona na ngosi ndio bamweta mboka Madhowa mamba isio sokoni watala me ilietau mbemba ekunia ya kilo miongo kenda yiteswa silingi ngilili na mana eli kilo kimwe cha mbemba kiteswa silingi miongo ili na itano ndengu ekunia ya kilo miongo kenda yiteswa ngili kenda vala kilo kimwe cha ndengu kiuma ya 810 ndoko ekunia ya kilo miongo kenda yiteswa silingi ngilinya na mana ana vala kilo kimwe cha ndoko kiutesa wa silingi miongo 5 ekunia ya muthoko ya kilo miongo kenda yutesa wa silingi ngili 3 sia ya na yimwe na miongo 5 kilo kimwe cha muthoko ikitesa wa silingi miongo 4 nzo nasio ekunia yimwe ya kilo miongo kenda yitesa wangilie 10 vala kilo kimwe cha nzo kiumayana na mbau mboso muthemba wa irimu ekunia ya kilo miongo kenda yuma silingi ngili 6 kilo kimwe kiuma silingi miongo 7 makovi simeteswa kuma silingi miongo ile nginya silingi miongo 5 mayo mukungu munene witesa wa silingi maana 7 mukungu munini wa mayo witesa wa silingi maana 3 na miongo 5 ndo ni maya maluye witesa wa silingi maana 7 vala ikunia ya maluye witesa wa silingi ngili 4 meloni emwenima witesa wa silingi yana 1